tini kaisa nangkukmani kok obose norok jotono saimono chini bukuk sanjana je bo cancer wngmani yaklo borokrok tipra hani je lukrok bo tipra sa je bwkhak kuwarok bono rang chubalaikha abo kubui ko aboni yaklo bono Bengaluru simi bono Mumbai o abo haike bini treatment ni bagui sini Takhwk lukurokno chubanai Pohor Debbarma bo bono chubamani bisingtwi bono twlangkha. Phiaba tamungkha himale tabuk kaisa je viral wngwi tongmani mar kheno social media o abo wngkha mose Takhwk pohor no rang Chao hinui je bukuk sanjwnani bini mama bono abo haike kok silchai tongmani chwng nugui tongo. Abo to nog joto video norok nugui mankha na social media o ang kok no tini sana thangmani ya. Ang oro moso sana naio mane je borok je nukungno twiwi amswk khlai hardwork khlaiwi chaya nungya karwi bo tini bini nokhu bo samologyawi tini sanjana no hamthun bukuk sanjana no hamthun hinui bo tini thangkha bo bono twlangwi Mumbai o thangkha. Phiaba bini nokni borokrok bono je hamya khlaiwi je kok silchamani abo se jottoni chaya. Bobo hai chaya hingkha naidi ah jaga rang lekhlaitani simino obo hai kok patimung patima khai obo se je jaga rang je 10 lakh ni slai phano kwbang tongkhana amo haike tini uansukka tini bukuk sanjani bini mama. Ang bini mama no bono kok sana muchungo norok ah jaga rang koksa puisa rwna nangya abo bebak tipra hani tipra sarokno janjani mantwi 10 taka hinbo 20 taka hinbo 100 hinbo 500 hinbo yapharlaimani bwkhak kuwar khe ah rang se abo. Tabo ah jaga je rang bwswk wngkha bwtwi bwswknya abono twiwi kuno swngnani kok ya. Kok wngkha tabuk bukuk Sanajan Debbarma bwskang salo bo hamui da bwsano. Chwng je rang chubakha ah rang bai bini treatment wngwi de mano abo se uansukna nangano. Nwng ah jagao rang bwswkkakha bwswkkaya abono twiwi aswk bokrok sawi abono twiwi uansuknani kok ya. Rang kai mano bui lukurok chubamani bisingtwi 10 lakh 12 lakh jesa phano kai mano. Phiaba te kaisa borok munisu chwng wngkha chanai borokrok chwng chaya kebo tongmaya gaboni bagwi je bono chubanai Takhwk rok borok bo to pocket o kisa misa rang rok abo hamui thangnai no. Amo bai norok borok no rang chao amok samok hinui kok silmani chaya. Gaboni bagwi tini ang sana muchungo Takhwk je sanjani bini mama no sana muchungo nung ah je video rwma rok no dakti dakti delete khai paidi tamni hingkhe lukurok kwbangma no chaya amo hai comment khlailai tonglaikha hingkhe amo hai tongmungno wngwi tongkha hingkha chwng tei kubuni bukuk ba Takhwk sono chwng chubalai mannai kha. Chini dophano buina harwi mwnilainai kha. Hingkha ang amchwngno sanai norok abo hai ta salai abo belai kheno hamya lukurokni thanio hingkhe je mansak o video no share khlaidi jeno bukuk sanjana haino teibo kwbangma hamya chaya tongo borok bo hamnani wngthun tei Takhwk pohor bo bini samung no bo yakaryawi bui jesa phano satun bui bono hamya phano satun tamni hingkhe samung kaham khaitani bui kena ari bwchanai no abono twiwi bwkhao hamya uansukno kok kwrwi asukno jotono no hambai ba.